А парламенты ол мәселені бойынша істемейді. Неге десе, ол сұт деген. Тек ана сұт. Біздің мемлекет адвокат туралы бәрін құжаттарын берді. Әрине бұл біздің енді ұлттық қорымыздың қаражаты. Ол қаражат ол әрине біздің халқының қаражаты, сондықтан оны біз ешкімге бермейміз. Осыған байланысты сәйкес керекті шешімдер қабылданатын болады. Осы бағытта біздің министрліктер мен ведомстволар арнайы жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ұлттық қордың ақшада жатқандығы туралы ол енді біздің мемлекетіміздің, біздің байлығы, біздің ақшамыз ол. Әрине оған жауапты адамдар өзінің жауабын береді. Я думаю, эту проблему можно решать в судебном порядке, потому что я знаю, Министерство юстиции у нас очень активно работает, и я думаю, что деньги будут освобождены. Это однозначно там, потому что претензии молдаван, они достаточно спорны. Я же тексеру этого другой. Тексеру этого сын Анах Палат. Ол қазір информация деген нәрсе арасында расы да болады, өтірігі де болады. Сондықтан кішкене тұра тұрайық. Я думаю, что это не скоро решится проблема. Я знаю, что все судебные дела идут очень долго. Если есть заинтересованная сторона с той стороны, то, конечно же, этот вопрос, я думаю, что будет достаточно долгий.